Croeso cynnes iawn i chi i Gwobrau, Gŵyl, Dewi, Aber, Prifysgol Aberystwyth. Y Gwobrau yw'n ffordd ni o gydnabod a dathlu gwaith arbennig gan fyfyrwyr a chydweithwyr i hyrwyddo'r Gymraeg. Ydy, mae'n fis Hydre, ond penderfynon ni gwell hwyr na dim gwobrau o gwbl. Mae'r ffilm hon yn cynnwys englyn Eirig Salisbury i'r Enillydd. Diolch yn fawr am y wobr. Mae'n wobr i holl dîm y ganolfan a dwi'n falch iawn i'w derbyn ar ei rhan nhw. Dwi wedi treulio dipyn o amser yn cael paneidiau gyda Rhys yn nghaffi'r ganolfan dros y blynyddoedd diwethaf yma. A dwi wedi mwynhau'r gwmnïaeth yn fawr iawn. Dwi hefyd yn gallu gweld sut mae Dafydd wedi gwneud gymaint o wahaniaeth yn Cymreigio canolfan y celfyddydau. Rhyfedd, sut gall gwedd gyhoeddus un lle droi'n llwyr wrth ewyllus y gwas da sy'n ei dywys. Un da o fri yw Rhys.